بيناتك ما تطلع شمسة يا شعب الهبل. والثورة يا الشعب حرية سلام وعدالة. الثورة يا الشعب حرية سلام وعدالة. الثورة يا الشعب. البشير بقول لبشير الجيعان هو جوع شعبه وهو شبعان. ربنا ينتقم منه وربنا يطيره عشان يشوف ربنا يشوف كمان كان الناس دي يعيشوا في سلام. الناس تعبوا شديد يا بشير. انت 30 سنه ما تطلع منها قاعد تسوي شنو؟ قاعد تسوي شنو يا بشير؟ حرام عليك. 30 سنه يا بشير حرام عليك. جوعت شعبك، مرضت شعبك، قتلت شعبك، قتلت اولاد الناس. حرام عليك قاعد 30 سنه طير منها خلاص. الناس خلاص زهجت من الكلام الفارغ والهلاميات اللي هم بيقدموها للناس. الشعب خلاص ما عنده خيار ثاني غير انكم تزيحوا البلد، تنحوا، تخلوا الحكومه وتخلوها للشعب في حكومه انتقاليه وانتخابات عاجله. نظام انت ساقط وانت ساقط اصلا في نظر الله ونظر الشعب، وانتوا ساقطين في نظر انفسكم. انتوا ماسكين فيها عشان مصالح دنيويه، عشان قروش تمرقوها برا، لكن خلاص الشعب قام عليكم. وافضل تلموا باقي اللي عملتوه وسلموها للشعب ثوره حتى النصر. نحن الشباب جايين البشير، جايين لكم. نحن ناس كندا، بدينا من تورونتو ست.كاترينز، حنمشي لغايه ويست ادمنتون وكالجري. كندا كلها حتقوم عليكم. اول حاجه اقول يضبط نظام الجبهه الاسلاميه كويس. اول حاجه نقول للبشير ارحل يا اخي، كفانا خلاص. داون البشير. Justice for Sudan. Justice for Sudan. We want freedom in Sudan. احنا كلنا في كندا، كلنا في اونتاريو، كلنا في نياجرا ريجن، كلنا في ست.كاترين ولن نياجرا فولز مع الشعب السوداني يد واحد. ندعمكم بدمنا وبمالنا وبأولادنا وبأطفالنا اللي احنا معاكم، وإن شاء الله ثورة حتى النصر. إن شاء الله بإذن الله منتصرين، وحتظبط غصبا عن أي زول. حتظبط إن شاء الله بإذن الله. عاش نضال الشعب السوداني البطل، ونتمنى أن تستمر المظاهرات حتى إسقاط النظام الدكتاتوري الذي استمر 30 عاما. والصبر الشعب السوداني البطل صابر، وإن شاء الله نرى نورا في آخر النفق. وإن شاء الله سوف تكون هناك حكومة ديمقراطية تحقق لنا الرخاء والنماء والسلام بإذن الله. قال تعالى وأملي لهم إن كيدي متين. أي طاغي إن كيدي متين. بقول الشعب السوداني يستحق الحرية ويستحق إنه يعيش في نظام ديمقراطي، ونستحق ده لأنه إحنا ناضلنا كثير وينف للدكتاتورية. نازل لأنه 30 سنة كفاية، حتى ولو هتعمل شنو ثاني يعني ما أظن في شيء فضل يعني. أدي لغيرك يمكن يصلحوه. قول للبشير كفاك يا أخي التحطيم والدمار اللي عملته في بلدنا. حطمتنا ودمرتنا فعلا وشردتنا وخليتنا الواحد ما قادر يقعد في بلده بأمان. الناس طلعت يا أخي 30 سنة كفاك يا أخي. خلاص أنت عايز شنو تاني يعني؟ عايز تحكم شنو؟ هياكل عظمية؟ خلاص أكلتها فحيط يا أخي، فحيط جيم أوفر. أنا وآية نقول للبشير كفاك ينفس 30 سنة كفاية. ستيب داون وخلي الزول الأكفى منك يدير السودان. جوحت الناس، عذبت الناس، قتلت الناس يا بشير. أرحل. You need to get out. You're a tyrant. We're done with you, and inshallah, a new regime that holds democracy first. Thank you.
الناس يعني خلاص خايف. A gunshot does not kill one silence. It's someone's silence that kills. Time to go. It's time to go. Step down. Like, there's no place for you right now in Sudan, so you might as well just step down. البشير احنا ما عايزين، انت خلاص انتهيت، ارحل. اول حاجه المواطنين في الداخل انا بقول لهم انه يصمدوا. الصمود، الشعب السوداني الصابر المعلم طيله 30 عام وانت تكابد ونحن من خلفكم حتى الثوره. نحن نقف في أرض صلبة هنا في كندا وفي أمريكا وفي لندن وكل الدول الغربية كلها تقف معنا بإذن الله. إن شاء الله كده البشير ينزل، يعني هينزل إن شاء الله والبلد ترجع كلنا واحد، نحن نرجع بلدنا تاني. تقولوا شنو للبشير؟ اتركنا في حالنا وخلينا نشوف حياتنا. ارحل بس كفايه والله، ارحل 33 ولا 53 كفايه. ان شاء الله ثوره منتصره وشايفين الناس برا، يعني الحمد لله واقفين معاكم. وصلنا صوتنا للحكومه الكنديه وان شاء الله ده الام بي حيوصلها، وما دارين الشارع يقف اطلاقا. وما تخافوا الناس زي قربوا لانه بياناتهم كالبليله زي البليله اللي بتغلي في بعض، وان شاء الله منتصرين. شكرا جزيلا. أيها الشعب السوداني البطل، أنا بكلمكم من كندا، من مدينة سانت كاترين. أنا بقول صوتي للشعب السوداني الشقيق، بقول لهم أصمتوا ونحن معاكم للنهاية. ويا البشير أرحل، كفاية قتل أبناء الشعب السوداني الأبرياء، وكفاية فصل الناس من بعض، وكفاية يكفي كده، كفاية فصل الجنوب من الجنوب. وأنا بعيد كل زول طلع بكل شجاعة بكل حرية. أنا معاكم، داون يا البشير، ICC يا البشير. شكرا. انت قتلت ولاد اعمامنا، انت سرقت السن والفيل، انت ضبعت شرف عزتنا، كانت تمشي من السيف، انت سرقت الدين زنديه، بعت الصوره قلت الليل يا فرعون لا كل الدور وسع يطلع شاكي النيل. بكره مجينا ضد اليابان، بكره نشيل صهوه الغيب. احنا سئلنا اللد والعجل، احنا كرهنا ظلام الليل، احنا بقينا اراده وهم. بكره تشوف طوفان وسيف، هجلت لك كلمات وحرب، وقف الشعر ما خلاص. يا فرعون الزمن القاس، دوزوا بينه وزع ظلمك بين الناس. This is the letter, this is the official letter we're sending, and I'm going to read it to you guys. We are writing to draw your attention to the concerning excessive use of force and brutality by Sudanese government authorities against peaceful protesters that have swept across the Sudan on Wednesday. We are primarily concerned about the violent suppression by Sudanese government forces against citizens and their right of peaceful assembly and protest. These forces, including national intelligence and security services, police and army, have brutally beaten peaceful protesters with sticks and batons, fired tear gas and used live ammunition to disperse protests. Over 30 civilians were killed so far, and many sustained gunshots. The number of wounded is unknown. The death toll will rise if violent crackdown by these forces continues to mount up unstopped. To make this worse,
The government of Sudan has cut off the internet connection and blocked social media such as Facebook, Twitter, and WhatsApp. Furthermore, many activists remain detained, and concerned about their safety are rising among their families, neighbors, and friends. Therefore, we urge the Canadian government to call on Sudanese government immediately stop their atrocities and violent crackdown on these peaceful protests, stop their unjustified arbitrary arrests of peaceful demonstrators, and release all detainees. Thank you for your consideration of this humanitarian matter to call on the Sudanese authorities to stop their violation of human rights and using forces on demonstrators who are peacefully expressing their rights to speak out. Sincerely, the Sudanese community in Niagara region. Now I'm going to hand this letter to our own Chris Biddle, our MP. Thank you so much. Before I begin, I just want to acknowledge Mayor Walter Senzik, the Mayor of the City of St.cathatines, and Kerry Porter, who's our City Councillor here downtown. Thank you. We want to say that we're here with the Sudanese community. We stand united with you. I will take this letter and I will pass this message along to Chrystia Freeland, the Minister of Foreign Affairs for Canada. It's important to recognize the violence that's been going on for far too long, violence that many of you came to Canada because of, and we recognize that and we acknowledge that. And you came to Canada because of the freedom to protest, the freedom to live in peace, and that's something we want for Sudan, and that's something that we will call for, something that we will pray for. And I want to thank you for standing up for Sudan. Thank you so much for giving me the opportunity to speak. Thank you. Mayor of St.cathatines, Mr. Walter, have speech to you. Thank you. All right, I want to welcome everybody here to City Hall. And I want to welcome you here because for everyone here, this is your City Hall. I don't know if you can see me. This is a place where we come together. Many members of our community have come here to City Hall many years to fight for justice, not just for those in our community, those in our country, but for communities around the world. And this is an example of the Sudanese community coming together here at City Hall, joined by many members of our community to support and fight back, to support those who are fighting back against what's happening in Sudan. It's important that a community like St.cathatines supports the Sudanese community because what's happening in Sudan is affecting members of your community. And we stand with you, and we can assure you that we will stand with من بيناتك ما تطلع شمس راسك من بيناتك ما تطلع شمس راسك يا